No ke pa niun ruman sinti nan mes husgá, niun ruman sinti nan mes ménos, djis simplemente tum'el komo un wake-up call. Dus tum'el komo un kos pa bo por pensa, analisá, mira bo mes bèk. Ora ku Dios a permití mi trese e mensahe aki, ta algu ku ami tambe a analisá pa mi mes. Dus el a konta pa ami na promé lugá. Anto segun ku Dios tabata inspirá mi, mi di, Señor, yuda mi pa mi por present'é di un sistema ku manera el hasi un diferensha serka mi, e por ser serka otro tambe. Pues awe nos ta ban para ketu na ki tipo di kristian bo ta. Bo t'ei pa aparensia òf bo ta un real? Dus no por pensa riba niun hende, no wak rònt riba niun hende, pero djis wak bo mes. Pasobra mi rumannan, Hesus su benida ta pronto. Sea ku nos ke òf no, ku nos kontratiempo, ku nos felisidat, ku tur lokual ku nos tin den mente planeá pa aki dies aña, aki sinku aña, mañan, otro siman, bo no sa ki dia ta bo fin. Anto e realidat ta, si bo ta un kristian di aparensia bo ta pèrdí. Anto loke ta determiná si bo ta un kristian di aparensia òf bo ta real ta bo karakter. Ta p'esei ta importante pa bo analisá unda bo ta pará. Anto e versíkulo ta ilustrá nos esaki. Mi a gusta e ilustrashon aki. Oke, mi ta purba kambi'é. E ta manera en ke koperá ku mi. Mi a send'é. Oke, laat mi chèk un kos. Ok, sí, e ta tra. Lucas capítulo diesocho, versículo dies te cu diestres. Mi a parti e slide den dos versículo pa e por ta mas cla pa nos por lesa. Dus mi ta bay ripiti e vers. E ta bisa, Dos homber a bay den tempel pa haci oracion. Esun tabata un fariseo y e otro tabata un publicano. E fariseo a lanta para y tabata haci oracion asina aki den su mes, Dios, Mi ta gradisí bo ku mi no ta manera e otro hendenan, ladron, inhustu, adúltero, ni tampoko manera e publikano ei banda aki, e publikano aki. Esaki ta vershon Beibel Santu. Oke, i ke bai e di dos. Mi ta primi e di dos. Mi ta primi, pero e no ta bai. Mi no sa ku ta e bateria, si por chèk e bateria pa mi tante. Ok, e di e dies versíkulo diesdos i diestres ta bisa, Mi ta yuna dos bia pa siman, danki, mi ta duna e di dies parti di tur mi entrada. Ma e publikano pará na un distansha no kier a hisa ni su wowo na shelu, ma tabata Bati riba su pechu bisando, Dios tene misericordia di mi. Pues akinan, mi rumannan, bo ta mira cu tin dos homber pará akinan. Siguiente. En ta bai. El a bai cu e pointer? Wara un rato, mi rumannan. A mi confirma pa mi mes. Ah, ok, mi tin cu primer mas duro. Ok, bon. Danki. Ok, e fariseo i e publikano. E fariseo, ta bon pa nos por komprondé ta ki tipo di personalidat e dos hendenan aki tin, anto kiko tabata nan posishon den e tempu aya. E fariseo e tempu aya tabata representá e nivel di mas haltu di outoridat den e religion hudiu. Dus asina bo ta un fariseo, bo ta un hende haltu, respetá, intelektualmente haltu, bo sa lei, bo ta e hende perfekto. Dus ora bo kana yega, respèt. Esei ta nifiká un fariseo. Bo sa manera si nos por ilustr'é awe un minister? Ora ku manera promé minister yega, bo sa kon? Respèt. Outoridat. Gobernador yega, outoridat máksimo. Djis ilustrando pa bosan por tin un komparashon kon e ta den e tempu ei. Dus den e parti religioso nan tabata esun di mas haltu. Ok? Anto bo ta ña bo ku e publikano tabata un kobrador di belasting, ke men e ta e hòmber chikí. E ta e hòmber chikí, si nos ke pone, si nos ke ilustr'é den nos pueblo, pero no tum'é na malu, pero bo sa manera e onderstand trekkernan ta esun mas mas chikitu, mas ku ku hopi bia ta konsiderá, no mester ta e no ta bon, pero ta konsiderá esun ku. Ménos rekurso, òf ya, laat mi pone na un palabra, ménos, ménos, ménos importante. E no ta bon loke ku mi ta bisando. Djis pa ilustrá bo, mi rumannan, pasobra den realidat, sea bo ta onderstandtrekker òf no, dilanti Dios bo tin e mesun balor. Ke men ta nifiká pasobra bo ta onderstandtrekker bo ta ménos, no, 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 no ta koe mi ke bisa. Gawon pa mi ilustrá kon mundu ta mir'é, ounke ke no ta bon pa mir'é asina. Duidelijk? Dus, e publikano tabata un kobradó di belasting i tabata representá e nivel di mas abou den posishon sosial hudiu. Pues, pa e hudiunan, asina bo ta un kobradó di belasting, ai, bo ta wende ménos den banda ei. Esei tabata e realidat. Awor, ora ku Dios a duna e parábola aki, m'a gust'é kon e ta pon'é den komentario bíbliko, e ta bisa, Hesus no tabata ke men ku tabata tin otro hende presente. Ke men, no ku no ta tin otro hende presente, no. Pero e tabata menshoná solamente e dosnan na ken e parábola tabata referí. Un di nan a konsiderá su mes santu i a bai tèmpel pa alabá su mes dilanti Dios i hende, i e otro a konsiderá su mes un pekadó i a bai tèmpel pa konfesá su piká dilanti Dios, pa supliká pa su miserikòrdia i pa optené pordon. Rumannan a mira e dos karakterístikanan di e personanan aki. Dus un tabata dependé práktikamente riba su intelektualidat, anto e otro tabata dependé. Ku aki ta manera ke funshoná ku mi. Dus si, e otro tabata dependé kompletamente riba Dios. Ke men esun tabata rekonosé su kondishon, pasobra den e tempu ei e no tabata esun intelektual mas haltu, no, pero e tabata esun ku tabata tin nesesidat di yudansa. Miéntras tantu ku esun otro tabata orguyoso di su posishon, e tabata orguyoso di su intelektualidat, e tabata orguyoso di ken e ta i e rèspèt ku e tin ku su personalidat i su título tabata demandá. Pero e otro no tabata tin tur e kosnan ei. Anto esaki Dios tabata ke pa e hendenan para ketu na dje ora ku el a trese e parábola aki. Pasobra ora ku Hesus a bini na tera, e tabata ker a kibra e kos ei. E ker a kibra e desigualdat ku tin. E ker a kibra e parti kaminda nos ta dependé riba nos intelektualidat, nos ta dependé riba nos posishon, nos ta dependé riba nos título, pa nos por dependé riba dje. Anto aki Hesus a ilustrá dos kos. E yugo igual ku e yugo desigual. Manera mi a bisa mi rumannan, nos ta papia over di aparensia ku realidat. Dus lokual ku mi ta bisando aki ta un kos manera e ta. E no ta diferente, e ta un realidat ku ta konta pa ami. E yugo igual ta esun ku ta representá e publikano. Esun ku konstantemente ta resa pidi Dios, Yuda mi pa mi por reflehá bo karakter. Esun ku konstantemente, diariamente ta rekonosé su kondishon dilanti Dios. Ke men ora ku e studia e lès di Sabatskol, ora ku e ta studia Dios su Palabra, ora ku e ta bini iglesia, e no tin enfoke pa wak rondó di dje, pasobra konstant e ta mira ku mi mes tin dje koi drecha. Ora ku e mira ku su ruman ta den un kondishon, e ta resa den su kurason pidi Dios yud'é, rekonosiendo ku e tambe tin piká. Anto e, anto esei bo ta haña e yugo igual, e yugo igual ku tin e mesun spiritu, e mes un deseo di reflehá Dios. Niun momentu so e no ta sintié mehor ku e otro. Ke men sea ke tin posishon den iglesia òf no, sea ke tin un salario haltu òf no, loke sea ku e tin, e ta keda sinti su mes den nesesidat di un Kreador. Bosan ta mira e diferensha? Pero e yugo desigual ta lou den e mishon. E yugo igual, manera mi a menshoná a karakterístika awor ei, den e mishon e ta esun kla pa yuda den e área ku e ta bon aden. Mi ta bisa esei pasobra e echo ku por ta bo no ke hasi A no ta nifiká ku bo ta yugo desigual. Paño e no kere koi. No. Kada ken tin nan propósito. Kada ken tin nan yamado. Dus ora ku e haña un yamado pa hasi algu, e ta hasié ku su alma i kurason. Dus e no ta hasi algo mediokre. Ke men ke tin ku presentá un kos djasabra, mehinta, un ta djabièrnè anochi ta kore wak e lié lié, anto bisa ey tal hende tal hende yuda mi ku yuda mi ku e kos aki ariba ariba, anto bin present'é anto bisa den su mes ya kon ku nan pens tum'é ta okey, basta mi presentá un kos. No! No! E yuga igual, si e sa ku ta djasabra awor e tin algu, for di trempan e ta kuminsá. E ta kuminsá trempan pidiendo Dios dun'é sabiduria, resando p'e rumannan, resando pa su mes, pa ora ku e presentá djasabra, e ta presentá konfiando riba Spiritu Santu i no riba su konosementu. Pasobra nan ta mira diferensha den mishon. E yugo desigual ta esun lou den mishon. Ta esun, ai mi sa kon aki kaba. Mi sa kon aki kaba. Ya, djasabra atrobe bon, mi ta bai, mi ta presenta e koki, ai e koki ta ko facil yu, ta un dos tres nos ta hacié. Djabièrnè anochi lié lié ta hasi e kos, yega present'é. E no ta sinti e nesesidat, e no ta sinti e preshon di buska orashon, e no ta sinti e preshon di puntra Señor, Yuda mi, duna mi e sabiduria, duna mi inteligensia, pasobra den su mes mi ta bon. Den su mes mi ta okey. Anto si un hende reklam'é algu, oh wey! Awel ruman, hasié bo mes. Bo sa no ta balorá ku m'a bin hasié, bo sa ta kuantu tempu e kos aki a tuma mi. Bo no por reklam'é nada. Ora ku bo bis'é algu pa mehorá lokual ku e ta hasi, e no ta kla pa aseptá su fout. No. Al kontrario, e ta wak bo ku un mirada, kòrta bo den su mes, bai papia riba bo, anto e siguiente, anto e siguiente siman bo papia kuné, e ta strak strak. Strak strak. E ta kla pa atendé ku bo paso ba bis'é algu ku e no a gusta. E no tin e humildat, e no tin e fruta di spiritu pa nos por papia un diferensha, anto lag'é. No, e ta esun ku ta hasi kos bon semper. Yu hende no por reklam'é nada, pasobra e tin e konosementu. Te por siña bo, bo no tin nada di bis'é. Esei ta yugo desigual. Esei ta e fruta karnal. Mi ta bin bek riba dje. Anto esei bo ta mira e diferensha entre e publikano ku e ku e fariseo. Romano kapítulo ocho versíkulo nuebe ta bisa, Sinembargo, boso no ta den karni, sino den spiritu, si di bèrdat e spiritu di Dios ta biba den boso. Ma si, awe pida ki ta bin, ma si un hende no tin e spiritu di Kristu, e no ta pertenesé na dje. Anto e spiritu di Dios ta kiko ta? Goso, pas, amor. Dus si tin diskordia, si tin kòrtamentu di wowo malu, si tin enemistat, si tin rabiamentu, si tin papiamentu riba otro, si no tin aseptamentu di fout, mi pregunta ta, ta kua spiritu ta dominá? No bisa niun hende, no pensa riba yu hende, wak bo mes. Pasobra ama wak mi mes ora Dios a mustra mi esaki. Ama wak mi mes. I di mi mes mi ta ama realisa, hey Rena, tin dos tres koko bo tambe tin ku para ketu na dje. Mi ta bin konta pasá un beki. Pasobra ami tin miedu di bisa mi piká, pasobra mi ta hende, mi koko tur hende. Mi no ta mihó ku niun hende para aki. Ta den lu, mira rumannan, e bida kristiano aki ta un lucha ta. Kema lokual ku mi ta presentá aki na no rumannan ku Dios a mus a permití mi presentá, ta pa wak bo kondishon i pidi yudansa. No ta pa wak bo kondishon ta sinti bo kulpabel sali bisa aki den, Hesu, Rena a bin bisa dos tres kos pa mi aki den. No, no, no. Yu hende no a bisa mi nada ora ku mi a bin, Dios a permití mi hinka e mensahe aki den otro. Pero ta un realidat ku mi ta mira ku e enemigu tin ventaha riba nos. E tin ventaha, anto bo no ta para ketu. Ke men, den bo mente bo ta yugo igual, pero bo ta desigual sin sa. Sin sa! Bo ta desigual ku tur bo konosementu. Anto esaki ta un kos ku a pone mi para hopi ketu. Ta p'esei mi ta puntra, Analisá ta ki tipo di spiritu ta dominá si bo tin e frutanan ku mi a menshoná. E pointer ku mi aki. Siguiente slide. Mateo shete versíkulo dieseis te ku diesocho, un minuut. Ora bo sa mira mas asina aki siguiente slide. Mateo shete versíkulo dieseis te ku diesocho ta kontinuá, Na nan fruta boso lo konosé nan. Hende sa kita wendrui for di mata di sumpiña anto òf figo for di bringamosa? Asina tur bon palu ta duna bon fruta, ma e palu malu ta duna mal fruta. Un bon palu no por duna mal fruta, ni un palu malu no por duna un bon fruta. Ami stima un makaprei, awor ki ta temporada di makaprei. Bosnan a yega i mira un pali makaprei pa riba koba? Ora ku temporada di makaprei pasa, bo ke bai na pali makaprei, bo ta bai na pali bakoba, bo ta bisa, No, makaprei mi ke. Bo ta pensa ku henter bo alma i kurason ta makaprei mi ke. Bo por? Ora bo yega na un palu di makaprei, bo ta mira blachi di bakoba òf bo ta mira blachi di makaprei? Ke men sin e saka fruta, bo djis wak e palu so. Kiko e ta mustra? Bo no por mira e blachi bakoba bisa ku ta blachi bakaprei. Ke men sin e fruta mes ya kaba bo ta mir'é. Den bida kristian e ta mesun kos. Si bo ta representá e publikano, hende ta mira bo na bo aparensia, na bo forma di ta, na bo forma di bisti, na bo forma di kana, na bo forma di presentá, despues bo forma di papia. Na bo forma di reakshoná den reunionnan, na bo forma di reakshoná ora ku hende ta yega serka bo. Ke men bo manera, manera ta bisa no, bo aura, nan a ponele asi de, ah na boka e pueblo ta asina nan ta yam'é no. Ke men na bo forma di ta, hende ta mira ku bo ta un kristian òf no. E no ta na bo konosementu, e ta bo karakter. E ta bo karakter. Ta p'esei bo no por wak un hende, bo tin ku wak bo mes. P'esei ta bisa, ora ku mi a lesa e vèrs aki ta bisa mi, E fruta ku bo tin. Anto kiko ta e fruta? Loke ku ta bini di interior kaminda yu hende no ta mira. Bo pensamentunan ku ta dominá ora ku yu hende no t'ei. Si nos por a lesa pensamentu di otro mi ta ta dushi. E koi. E koi ta e fruta. No kon bon bo ta trata den iglesia. No kon bon bo ta hasi den un kos di famia, no ta kon bon bo ta organisá kosnan, no ta kon bon bo ta yuda hende. Bo por ta e mihó yudadó di hende, pero si bo karakter ta nul kòma nul, bo ta manera e pali makaprèmi bo ta anda bo ke pali bakoba, bo ke blachi bakoba. Ta asina e ta, mi rumannan. Ma ku e ilustrashon tur dos ta fruta dushi, pero bo por komprendé kiko mi ke men. Ta laga mi kòrda ora ku mi yunan ta mas chikí. Ora ku nan ta hasi nan koi masnan, ah, anto un koko mi tata semper ta bisa mi, Rena, e guaki desishon bo ta tuma pasobra konsekuensia bo ta pag'é. Anto mi ta bisa mi yunan, basa riba edukashon di mi mayornan, Rena, mi ta bisa nan asina aki, sòri, no Rena, asina aki mi ta bisa nan, Tende, bo tin ku pensa promé ku bo aktua. Dus si bo ta planta aichi, no? Bo tin ku kòrda ku ora ku e palu di aichi ei krese, bo no tin kontròl kuantu aichi ta krese n'e palu, ni bo no tin por yora pasobra e aichi ta kima bo boka. Ta bo a plant'é. Anto den bida ta asina nos ta. Nos ta tuma nos desishon, nos ta planta nos kos, anto nos ta ferwagt ku nos no por haña e resultado dje kos ku nos a planta. No, mi ruman, den bida ta diferente. E kos di fruta aki e ta esensial. E siguiente slide, vers diesun ta bisa, no, bai bek, E fariseo a lanta para, parando ketu riba e frutanan. E fariseo a lanta para i tabata hasi orashon asina aki den su mes, Dios, mi ta gradisí bo ku mi no ta manera e otro hendenan, ladron, inhustu, adúltero, ni tampoko manera e publikano aki. Ya mi a ilustrá kaba mas o ménos E parti ki ora ku mi a duna e ehèmpelnan. Ke men, e ta laga mi kòrda den pasado un persona a bisa mi, E hende aki no tin mester di boutismo, pasobra e ta mihó kristian ku tur hende. Pasobra e ta huma, e ta bebe, e ta sali, e ta bai fiesta, e ta hasi nada. E ta un bon kristian. Ta otro hendenan e mester bai reboutisá. Pasobra el a mara e hende aki a mara e bida kristian na obra. Pasobra pa huma ku bo ta huma, pa bebe ku bo ta bebe, pa ta na kas ku bo ta bai, na kas ku bo ta, ku bo no ta bai yun kaminda, bo no ta bai fiesta, bo no ta bai paranda, ora un kos no ta bai manera bo ke, anto nos ta wak kiko ta konta e ora. E ora nos ta wak kiko ta konta. Ora bo rabia. Ora bo rabia. Òf ora e no kumpli ku bo. Ora e faya ku bo, e koi. Dus esei e ta ilustrá akinan. Anto akinan mester mi ke bin bèk para ketu na dje. No tin grandura di piká, pero diferente piká. Ta p'esei niun hende no por wak niun hende segun ku mi ta presentá, pasobra nos tur ta pekadó. Nos tur tin piká diferente. E buraché, nos tin tendensia di husg'é pa su buracheheid. Pero ora ku abo ta pensa malu di un otro hende, ta un diferente piká. Bo no ta buraché, pero bo ta hasi den redu. Bo no ta buraché, pero bo ta un bon kòrtidó di orea. Bo ta un bon wakdó di pornografia. Bo ta un bon bo ta un bon gambledó. Bo sa ta mira kiko mi ke mèt? Dus al fin al kabo, no tin piká ku ta mas grandi ku otro. Mundu ta pone konsekuensia di kada piká. Esei sí. Tin piká bo ta bai piska lape, pero bo no ta bai bo no ta bai piska lapa karakter. Esei ta tur e kos. Boso ta para ketu riba lokual ku mi ta bisando aki. Di e siguiente slide mi ta bisa bo, akinan bo ta mira kon kustumber ta un ròl. Mi ta yuna dos bia pa siman, mi ta duna e di dies parti di tur mi entrada. Ke men e pob e e fariseo tabata sintiele okey. E fariseo tabata sintiele bon. Akinan mi ke puntra, E tipo di cristian cu bo ta? Bo ta, bo ta, bo ta sinti bo un bon cristian basa riba bo custumbernan, basa riba bo diesmo, basa riba bo ofrenda, basa riba bo estudio di les, basa riba bo asistencia na iglesia? Con bo ta interpreta bida cristian? Kico abo ta considera bida cristian? Bo ta sigui Dios pa custumber òf pa berdadero nesesidat den su presensia den bo bida? Kiko a hiba bo na iglesia awe mehinta? Kustumber, tradishon òf nesesidat? Pens'é. Pasobra e detayesnan aki ta determiná ki tipo di kristian bo ta. Versíkulo diestres ta kontinuá. Bo ta mira e otro un parti, m'a splika e promé parti dje fariseo, pa nos por wak nos mes. Awor nos ta ban parti n'e, nos ta ban n'e parti pa mira e amor di Dios real den nos bida, e kristian real berdadero ku Dios ke pa nos ta i kon nos por yega di ta einan pa enemigu stòp di tin ventaha riba nos. Versíkulo diestres ta bisa bo, Ma e publikano a para na un distansia. E no kere ni hisa su wowo na shelu, ma tabata bati riba su pechu bisando, Dios tene miserikòrdia di mi, pasobra mi ta un pekadó. E ta esensial, mi rumannan, pa bo rekonosé bo debilidat. Rekonosé unda bo ta pará. Bosan ta kòrda? Mi a bisa bosan, mi ta bai konta bosan, laga mi konta bosan. Ta tin un kaso ku a pasa mi na un na un pòmp di gasolin ku mi a bai. Anto rumannan sa ami semper na pòmp di gasolin nan ta gusta ora bo entregá nan sèn largá. Anto ami komo chòfer di bùs tambe mi ta mi ta haña sèn largá diariamente, anto mi tin ku buska un modo di sali fe nan. Bosan ta komprondé? Anto mi ta kòrda mi a bai na un pòmp spesífiko, anto m'a lora e djes plaka ku e florina pa mi kumpra mi 75 florin di gasòl. Awèl, mi rumannan, ora m'a yega e persona, ma ora m'a yena e gasòl tur kos, mi no a para ketu ku el a bai, sòri, e kos tabata 70, wara mi, gaña, sorry, m'a bai pone 78 ate kos, no, m'a brua, 80 florin, sorry, sorry, mi ke konta e kos bon, esei ta tur e kos, m'a pone 80 florin, anto kiko ta e kos, awor e kos ta bon, si, e e bus a yena na 75, Awor, mi no a wak, m'a duna señora 80 florin. Mi no a para ketu ku e tabata 75 sero seis. Boso ta volg mi bon si? So ta esaki ta e esensia dje historia aki, nada otro. E sero seis aki. Ora m'a yega, den mi mente ta un coin di sinku florin mi tin ku haña bek. M'a mira e persona ta keda koba ta buska, ta buska, ta buska. Awor, mi ta wak e señora, mi no por a kabi komprondé ta kiko e ta buska tantu si ta un kòin di sinku florin bo tin ku duna mi. El a koba, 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 echo ta ku el a bin saka kuater florin ku 96 sènt. Wèl, mi, nobenta i si, wèl mi rumannan, 94 sènt. Ora ku el a duna mi e kos, kòrda bon, mami bisa, mi karni a lanta. M'a wak e kos, mi di. Ègt bo a bai para buska e seisena aki pa bo duna mi? Bo no por a puntra mi ku tin ku tin seisen? E di komo asina aki, el a bira bisa mi, No, pero ta kiko bo ke pa ami hasi? Mi di kuné, pero si ta esei te kos, no ta problema. Mi ta ku e seisen duna bo, pasobra mi tin seisen. Ai, abo ta shofèr bes, bo sa ta kiko mi ta papia. Ei, mi tin seisen. Awor tene ke persona ta bisa mi, No, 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 m'a duna bo e kaba. Awèl, mi rumannan, m'a sinti no tur mi karni a lanta. M'a haña un tehi den mi alma ora m'a wak e mi di, Dios, take over mi naturalesa. Mi di asina aki, ora m'a wak asina aki, m'a kue e sena asina aki, pero bo sa Dios ta pone den bo mente, Rena, bo mester ta un testimonio. Rena, bo mester ta un testimonio. Pero m'a kue mi fada. M'a kue mi fada, mi karni a take over, m'a tuma e sèn, mi di ku nan, wèl bo sa, e siguiente bia ku mi tin, mi no ta lora e dies plakanan, mi ta bin ku nan asini pa bo konta nan. Koi mas? Koi mas? Awèl, ora ku m'a drenta bus bai, mi rumannan, mi tabata lèterlik pensa i imaginá e dia ku mi bai bèk n'e pòmp, ku mi ta kue tur e binti florin na dies plaka. Kabia mi no ta lora e dies florin. Mi ta bin kuné na dies plaka, anto mi ta pon'é den e, bo sa, den e toonbank asina aki, anto gewoon mi tin e goso di mir'é konta nan. Dus mi ta bin ku e dies plaka asina, anto e e ròl di sinkuenta nan florin, mi no ta lor'é tampoko. Mi ta bin kuné lòs. Djis pa mi tin e goso di mir'é konta. Ta ko bon? Despues ora mi ta riba kaminda ta bai kas, Dios ta bisa mi, Rena, bo karni ta take over. Kiko bo ta gana ku esei? Bo mester ta un testimonio pa e persona. Bo no ta bezig ta un testimonio. Ami ku Dios ta diskutí, pero no ta koi mas e hende hasi. Ta mal ehèmpel. Hustisia mi ke buska. Logá, mi no ta wak ku ami tin e konosementu, mi no ta wak e testimonio ku mi mester ta, mi ta wak mi hustisia. Anto keré, mi rumannan, di kurason mi ta tin un goso interno dor di djis imaginá kon e ta konta e kos. Dianan a pasa, dianan a pasa, mi di Dios yuda mi, Dios yuda mi, un seisen. E siguiente bia, par di siman a pasa, m'a bay bek na e pòmp spesífiko aki. M'a yega, m'a mira e señora mes einan. Bo mester sa, e ta kumindá ku su, e ta kumindá gewoon. Ora m'a wak e, Dios a handle ku mi un par di siman, pero kiko a bin bek den mi mente? E koko ku diabel a hinka. Mi naturalesa. M'a wak e, pero te kon a lora. Rumannan, mi tabata tentá no pa lòs e papel. Pa bo mira kiko hende ta. Ami ku tur mi konosementu ku mi tin aki, mi ta bisa bo abrí. Ey, pero Dios a bisa mi, Rena, stòp. Mi a keda ku mi smile, mi a pone, pero ta manera diabel a pika mi tòg. Pasobra mi no a sera mi boka así. Mi di kuné, Si mi tata sa ku tata abo, lo m'a lòs e lo m'a lòs e papel aki pa bo konta djes plaka na mi hasié, pero gewoon el a sali fo'i mi boka. E señora di, Awè, bo mester hasié. En ta bèk, klaro, en ta bèk. Awor ami tampoko un bèk, mi di kuné, no, mi ta paga malu ku malu. M'a bira, m'a bai. Ai, Dios a hèndel ku mi bon. Dios di ku mi, Rena, pakiko bo a habri bo boka? Bo mester a sera bo boka. Bo no ta tin nada di bis'é. M'a kòrda mi tata, Rena, ki dia bo ta sia? Ki dia bo ta kambia? Ta laga mi kòrda ku mi mama semper ta bisa mi, Bo ta muri pa bo boka, mucha. Awor kada bes di nobo mi ta bisa Dios, Yuda mi pa mi ku mi karni. Mi mester a rekonosé mi debilidat humano. Mi mester a rekonosé ku Rene ku e ta bo kolériko, e parti di dal bèk ei. Bo no ta tin nada di bis'é. Mi mester a pidi Dios, Pordoná mi, yuda mi. Awor mi a haña e konsekuensia kompla. Pasobra e siguiente bia ku mi a bai, e señora kue un fadá ku mi. Awor e no ta ni papia, e no ta ni atendé. Awor ami ke sinti malu, pero ta ken a busk'é? Un ta mi mes. Ta su naturalesa. O mi por bai otro pòmp bèrdè, pero pero ora mi bai otro pòmp, m'a deal ku mi debilidat. Eksakto! Eksakto! Ku m'a arepentí, rumannan, m'a arepentí di mi kurason. Ke men kabe lo mi keda kòrda di kasa, bo tende? Pero mi punto ta, m'a rekonosé mi debilidat pa Dios yuda mi kuné. Ku kada be awor ku mi a ña mi ku un situashon, mi ta kòrda bèk e kaso aki. M'a gradisí Dios pa e kaso. Mi di Dios danki. Pa e kaso aki, dikon? Pasobra si lo mi no a eksperensi'é, lo mi no por a mira mi kondishon real. Dus e no ta mará na bo konosementu, e ta mará kon bo ta deal diariamente ora ku bo haña bo ku situashonnan straño òf situashonnan ku ta desafiá bo debilidat. Anto, akinan Testimonio pa la Iglesia tomo kuater ta bisa, Un spiritu di berdadero humildat dilanti di Dios i nos próhimo ta un di e mihó evidensianan di kombershon. Ke mester si ami a rekonosé mi debilidat. Ami a pidi Dios yuda mi, pero ora ku yega na otro kasonan, por ehèmpel, mi a yami na un otro un pòmp ku hasi meun ko, mi ripití e meun kono, m'a kombertí? No! No! Mi tambe ta manera fariseo a pará ta prediká aki e ora. Dus mi ta mi ta papi'é pa bo por mira di bo tambe, manera mi a mira di mi. Dus eigenlijk kombershon real ta ora bo ta rekonosé bo debilidat. Laatste ta tur hende ku a bisa mi, un kaso ku mi tabata bezig kuné, e persona ke a bisa mi, Ey Rena, bo sa, bo tin ku stay dal bèk. E kos di dal bèk no, bo tene hopi fuerte. Bo sa, n'e momento ku e na bisa mi koe, koe a kòrta aki den. Mi dis den mi mes ate, e ke defendé su mes, hustifiká atrobe, no? E ke defendé su mes. Pero despues mi di, No, Reno. Si e hende aki a bisa bo e koki, pasobra el a mira un kos ku abo no a mira di bo mes. E hende ki ke bo bon, e no ta bisa bo pa malu, e ke bo bon. Ke mi a wak ta ki tipo di hende e hende aki tabata ta. Anto mi di, Dios, mustra mi. Anto e robot amo ke kaso di gasolin ku m'a konta bo sa? Anto den otro kasonan ora ku m'a sinta pens'é, m'a sinta pens'é, mi di Dios e koki ta bèrdat. Yuda mi! Yuda mi! Mi no ta ménos ku niun hende. Pero si mi ke kombertí ku realmente mi ke tin e e berdade mi ke tin e bida di berdadero kristian, mi no mi mester rekonosé mi kondishon. Rekonosé mi debilidat pa mi tin e berdadero kombershon. Awor kon bo ta gana e berdadero kombershon? Mi ta yega un bene si. Ta importante e e intermedio aki. Dios ta interkambiá ku e ser humano na diferente forma. Den ami su kas el a dil asina ki ku mi. Por ta, den Dilia su kas e ta dil diferente kuné. Den Xiomara su kas ta dil diferente kuné. Ke men nos kada un e ta dil ku nos diferente. Ta p'esei ku a troi bon pa wak otro hende. Pasobra nos kada un ta wòrdu di skaf un forma. Dus, sea ku Dios a kana ku su yunan físikamente òf si el a papia djis ku nan, e bèrdat ta ku semper e tabata deseá di ta serka di e humanidat. Mi rumannan, Dios ke ta serka bo. Ku bo debilidat, ku bo fortalesa, manera mi a konta bo di mi, e kos ku bo tin ei, Dios ke pa bo entreg'é na dje pasobra bo ta un presiosura den su bista. No kai den sirkuito di kulpabilidat, pasobra ami, enemigu kier hinka mi den sirkuito di kulpabilidat. Laga mi keda bisa, Bo me atrobe. A, manera mi tata ta bisa mi, Rena, bo karni ta muchu haltu. Ki dia bo ta siña? Ki dia bo ta kambia? Bo mama, piská ta muri pa su boka. Ba kere ku bo a kambia, pero bo me atrobe. Bo me atrobe. Ta sirkuito di kulpabilidat. Pero mi di, No, Dios ta mi naturalesa. Tata, ma mi nait, mi naturalesa traishoná mi. Yuda mi ku mi naturalesa. Anto aki ta bin e punto kon pa bo tin berdadero kombershon. Ora ku mi tata a siña mi e diferensha entre obra di karni i obra di spiritu. Dos Korintio kapítulo diesdos versíkulo nuebe ta bisa, Pa bo komprondé e parti ku mi ta bai splika, e diferensha di obra di karni i obra di spiritu ku a yuda ami den e proseso i ta yudando mi ketu bai, ta ora ku bo komprondé bo naturalesa anto bo ta komprondé kiko ta grasia. Bo ta komprondé bo kondishon pa bo sa kiko ta grasia. Beibel ta bisa bo, Mi grasia ta basta pa bo, pasobra mi poder ta wòrdu hasi perfekto den kiko? Mi debilidat. Pasobra mi a rekonosé mi debilidat, mi por konta bo di mi ku awor ku bo por mira di bo bo tambe. Bo a mira? Mi no ta orguyoso di mi piká. No. Pero ta dor ku mi a rekonosé, mi por kont'é manera mi ta kont'é, i sin bèrgwensa. Pasobra otro ora bo ta bisa, Yo libra mi konta e kòki, pasobra nan ta bai husga mi despues. Nan ta bay tir'é den mi cara despues. Pero no, mi ta confia cu Spiritu Santo ta handle. Pasobra e gracia di Dios ta basta pa mi. P'esey gustosamente lo mi prefera di gaba den mi debilidad pa e poder di Cristo por biba den mi. Dus ora bo reconoce bo debilidad, anto bo regociha di bo cambio, bo ta un testimonio pa otro. Asina nos ta krese komo ruman. Pero pa bo yega akinan, bo mester diferensiá entre obra di karni ku obra di spiritu. Bo mester por rekonosé bo karakter. Jeremias 33, tres ta bisa bo, For di leu sin aya Señor a paresé na dje bisando, Mi stima bo ku un amor eterno, p'esei ku miserikòrdia mi a hala bo. Siguiente slide. Ke men, Dios diariamente ta bisando bo den su naturalesa, via di kantika, via di otro hende, papiando ku bo for di e for di Beibel, lès di Sabbatskol, bo ta stimá i altamente favoresé. Pero Satanas, awor mi a yega na e parti. Satanas, mi ruman, si bo haña soño awoki, plis bisa Dios duna bo energia. Mi por komprendé e kansansio di siman, pero e pida aki ta esensial, mi rumannan. E ta esensial. Pero laga mi resa, Señor Dios, segun ku mi ta bai sigui ku e parti aki, ku bo Spiritu Santu por sigui ta ku mi pa mi por splik'é konforme bo boluntat i no di mi, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Satanas su estudio konstante ta pa tene e mente di e hende okupá ku kosnan ku lo stroba nan optené e konosementu di Dios. Kosnan ku ta stroba bo mente ta e pan di kada dia ku bo ta buska, bo trabou, bo skol, kumplimentu ku mucha, hiba mucha aki, hiba mucha ayá, deadline na trabou, kumpli ku kasá, si bo tin kasá, bo tin yu, kosnan ku bo tin ku kumpli pa famia, kosnan ku bo tin ku kumpli pa amistat. Mira aki, mi rumannan, ta fe ora bo lanta henter e panorama ta bin den bo mente. Kosnan ku ta okupá bo mente, ku bo ta bisa, Ai, mi ta resa papia ku Dios, anto ta bai bon. Bo no ta bai diferensiá. Ku mi ta bai splika, entre obra di karni ku obra di spiritu, na momentu ku bo ta laga kosnan terenal okupá bo mente. Mi tata siña mi un tres triángulo. E promé ta, e triángulo ta spiritu, terenal ku spiritual. No. Físiko, terenal ku spiritual. Ate kos. Spiritual ta ariba na e punta, terenal links, físiko ta esun rèks. No. Anyway, kontal. Si. Ora ku bo ta mata bo físiko, drumi lat, drumi mardugá, pa logra kosnan ku nan resultado ta terenal. Keda te mardugá lantá pa traha traha ku e skol. Keda te mardugá lantá pa kumpli ku deadlinenan di trabou. Keda te mardugá lantá pa traha kosnan ku tin pa un programa pa organisá. Keda te mardugá lantá òf keda mardugá lantá Sin drumi pa preokupashon pa kosnan ku tin ku sosodé siguiente dia. Preokupashon pa paga kosnan. Vòlg mi. Bo no ta hasi ehersisio. Bo no ta kome bon. Bo ta bisa ta nèp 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 nèp. Bo ta bo bo mira aki. Bo ta mata bo fisik. Bo no ta drumi, bo no ta kome. Ay yuda mi dal un fast food lié lié sigui. Dal un kòfi pretu pretu sigui. Bo ta mata bo fisik. E koki diabel ke? E koki ta nifiká? Bo ta mata bo fisik. Ora bo mata bo fisik pa kumpli ku lo terenal, bo parti spiritual ta down. Bo ta lesa Beibel, bo ta peka soño. Bo ta resa, bo ta papia un kos, despues bo ta bisa, bon, ta ke koko mi ta papia aki? Bo sa hasi eksperensia ei? Mira aki, despues bo ta aki, ora ku bo manera spierta no, rudia ta lam lam. Di tantu bo a drumi na rudia. Despues bo ta bula lanta pasobra bo tin ku keda kumpli ku kosnan terenal. Ruman, boso ta rekonosé boso mes den e kos aki? Ami a pasa den, ya mi sa di boso, ami si a pasa den. E kos ki Satanas ta hasi. Anto kada bes mi ta kòrda e triángulo aki. Mi no por mata mi físiko pa kumpli ku lo terenal, pasobra al fin al kabo sentido di bo eksistensia ta ora ku e ta e ta konektá na lo eternal. Anto p'esei Beibel ta bisa bo, Buska promé e Reino di Dios i su hustisia, i tur sobrá ta bini di mes. Buska promé e Reino di Dios i su hustisia ta ora ku bo ta konfia i dependé riba Dios. Siguiente slide. Anto akinan, klausurando, Revelashon tres diesocho te ku diesnuebe ta bisa bo, pa yuda bo den e fase aki, Beibel ta bisa bo, Kumpra serka mi, pa tempu mi no ta bai lesa e vèrs, mi ta djis highlight. Kumpra serka mi oro rafiná di kandela pa bo bira riku, paña blanku pa bo bisti i pa bèrgwensa di bo sunú no sali na kla. Ok, e unguente pa hunta bo wowonan kuné. Awor kiko e partinan aki ta nifiká? Oro rafiná den kandela, no mi rumannan. Siguiente slide. E oro rafiná den kandela ta am akinan ta e fe ku ta obra pa medio di amor. Pero e fe ku ta obra pa medio di amor ta e kualidatnan di karakter ku mi a menshoná. Bo karakter. Bo karakter ta bo forma di pensa, bo forma di ta, bo forma di manehá den bo outomatisme. Bo karakter. E kos di e ta. Santa come aki banda? Dus, Dios ta bisando bo, Duna mi bo karakter ku ta bini for di e naturalesa humano. Siguiente slide. E pruebanan di bida ta trahando, ta trahadónan di Dios pa kita impuresa i brutalidat for di bo karakter. E pruebanan ku bo ta pasa den ta nan ta representá e kandela. Ami, mi pòmpi gasolin tabata mi kandela. Bo kos ku bo ta pasando aden ku ta duna bo doló, e doló ta bo naturalesa, e tristesa ta bo naturalesa, e preokupashon ta bo naturalesa, pa rason ku bo tin, pa hustu ku e kos no ta, e kos ku bo ta sinti, e rabia, e e desgusto, e yaluzí, e kansá, ta bo naturalesa. Nos por hustifiká ku e ta humano, e ta humano, pero humano ta naturalesa. Pasobra ta volg mi? Humano ta bo naturalesa. Anto e pruebanan ku bo ta pasa ta konsekuensia di pikanan ta. Bo no ta skapa atversidat. Siguiente slide. Bo no ta skapa atversidat. Lokual ku bo ta siña ta kon manehá den atversidat. Dus forno di aflikshon ta pa purifiká i rafiná, no pa konsumí i destruí. Anto na e parti koranan ku bo a mustra den e awor den e laga mi bai bek akinan den e vers kaminda e ta bisa laga mi djis ku akinan kaminda e ta bisa si kaminda e ta bisa bisti e bèrgwensa bisti pa e bèrgwensa di boso no pasobra esaki ta Danki. Bisti pa e bèrgwensa di boso no sali na kla. Akinan Dios ta mustrando bo ku na momento ku ora ku, bai bèk na e slide, na momento ku ora ku e rafiná bo karakter, e kosnan di bèrgwensa ku lo bo a hasi ku ta laga un testimonio malu no, e ta wòrdu tapá. E ta wòrdu tapá. E sunú ei ta nifiká e kualidatnan malu di bo karakter ku abo sa ta ke nan ta. Of ta kiko nan ta? Abo sa. Ami, esun malu di mi ta koko, m'a bis'é, Señor, mi ta di nada di bis'é. Pero m'a bis'é, m'a bis'é, ta mi sunú. At'é. Awo de bisa, e mucha ta mucha freske ta. Ki testimonio m'a laga atras? Pero despues Dios a yuda mi ku m'a bai serka dje bek bis'é, Tende ki mi no ta na guera ku bo. Awor ya, Dios a kuda ami dil ku e konsekuensia. Pero e punto ta, e sunú ei ta bo bèrgwensa, mi rumannan. Anto kiko ta e kos ta? P'esei Beibel ta bisa bo, e intelektualidat ku bo tin, e di e PhD ku bo tin di skol, e salaris haltu ku bo tin, e propiedat ku bo tin, bo karakter malu ta bo sunú. Ta ku e bèrgwensanan ku bo ta hasi. Te koe. Anto akinan e pruebanan ta rafiná pasobra akinan bo ta haña bo ku doló interno ku doló eksterno. Mi rumannan, mi tempu a kaba pero djis kana ku mi un ratu, bon? Dame un par di minüt mas. Bo ta haña bo doló interno, bo ta haña bo ku doló eksterno. Mi rumannan, e parti aki ta laga bo komprondé segun ku bo ta bay diferenshá entre obra di karni, obra di spiritu, bo tin ku komprondé kon e ta funshoná pa bo por rekonosé bo kondishon. Kana ku mi den e pida aki. Doló interno ta ora ku bo ta permití e lèsnan ku bo tin ku haña di e prueba kunsumí bo paden. Ora ku e inhustisia ku hende ta hasi ku bo, ku bo ta desgustá, ku bo ta rabia, ku bo ta konsumí, bo ta bèl, mira ki zundra, e koi ta na momento ku bo ta permití e situashon ku ta konsekuensia di piká tuma over bo interior. Bo no por drumi mas. Konstant bo ta keda pensa riba e kos, el a gara bo interno. Doló eksterno ta atversidat. Bo no ta skap'é. Bo no ta skap'é. Anto akinan e ta sigui. Sigui e siguiente slide. Juan ocho 44 ta bisa bo, Kiko ta bo naturalesa? Nos ta yu dje diabel, bèrdat? For di ora ku Adam a a peka, nos a haña e naturalesa ku ta trese e doló interno ei konsekuensia di e atversidat. Bo tin ku re, hopi bans ta bisa, ah no ta kristian mi ta, ta yu Dios mi ta. Bo ta yu Dios tanten bo ta rekonosé te kiko ta bo berdadero naturalesa. Pasobra ora bo ta sinti bo perfekto, siguiente slide, ora bo ta sinti bo perfekto, bo no ta komprendé Juan tres dieseis. Bo a wòrdu redimí for di e naturalesa dje enemigu ei. Ta p'esei konstantemente ora bo ta sinti bo rabiá, ora bo ta sinti bo preokupá, bo tin ku rekonosé ku ta bo naturalesa. Ami, ora mi a haña e kos na e pòmp, mi di ta mi naturalesa. Dios, mi naturalesa take over. Yuda mi. Yuda mi. Anto mi a komprondé kiko ta grasia. Dios, danki pa pordoná mi, pasobra mi ta redemí pa medio di bo. Anto e koki Dios ke pa bo komprondé awe. Siguiente slide. Bo ta redemí for di e piká. Bo ta redemí for di bo naturalesa. Stòp di duna enemigu espasio ku bo laga bo preokupá pa kosnan terenal, laga bo sinti bo konstantemente ménos komparando bo mes ku otro. Mira ki ora bo ta pasa desafio na trabou ku hende ke trapa bo ku bo sinti bo ménos, bo tin ku kòrda ku e ménos ku bo ta sinti ei ta bo naturalesa. Dios take over mi naturalesa i duna mi bo spiritu pa mi por siña di lokual ku mi mester siña. Pa e doló eksterno no gara mi interno, pasobra fruta di spiritu, fruta di spiritu ta pas, goso. Anto si den shelu no tin preokupashon, anto si Dios a primintí mi ku pa medio di spiritu santu mi tin goso i pas, kon por ta posibel ku mi ta preokupá diariamente? Kon por ta posibel mi ta yora diariamente? Kon por ta posibel ku mi no por druma anochi ku tur mi konosementu ku mi tin? Tin un kos ku no ta bon, pasobra mi naturalesa ta dominá. Dios a primi, Dios ke pa bo tin goso interno den atversidat. E e kos ku nan ta hasi ku bo na trabou ei, e problema ku bo tin na famia, e problema ku bo tin den bo kas, e problema ku bo tin ku bisiña, Dios ke pa bo mira ku e kosnan aki ta prosedente di piká, pero den mi bo tin pas. E solushon t'ei ta ora bo focus ta riba dje, bo ta keda ku e pas interno. Komprondé e punto aki. Kesaki mi ke finalisá mi sermon. Ora bo komprondé ku bo por tin goso i pas interno pa medio di Spiritu Santu, ora ku kos sosodé bo ta rekonosé ku bo naturalesa, anto bo ta bisa Dios, Danki pa laga mi pasa den. Si mi no por a pasa den, lo bo no a permití mi pasa den. Pasobra mi ta muchu stimá pa mi ta bandoná. Mi ta skohí pa ta den eksistensia. Bo a bisa, Loke ta di lòs na tera, ta di lòs na shelu. Loke ta ter, loke ta mará na tera, ta mará na shelu. Ke men si no tin doló na shelu. Si bo a muri na krus pa pa mi wòrdu redemí, si ami ta pasa doló tras di doló, tristesa tras di tristesa, pasobra bo spiritu no ta dominá den mi. Pa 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 realidat ke ta. Mi rumannan, bida kristian ta un proseso. E kos ku mi a kaba di konta aki, e ta pisá, pero e ta un proseso. E ta un trayektoria di bida. Diariamente bo tin ku di, Ami ku tur mi konosementu mi a faya na pòmp. Pasobra diariamente mi tin ku pidi Dios yuda mi. Siguiente slide. Diariamente mi tin ku pidi Dios yuda mi. Pasobra Dios ta bisa mi, Ami ta e mata di wendruif. Den mi, siguiente slide, den mi bo tin tur lokual ku bo tin mester. Dios ta kita e ramanan ku no ta duna fruta, e kualidatnan malu di karakter. Esei ta e ramanan. Dios ta snui bo pa bo duna mas fruta. Pues e kualidatnan malu lo bira fortalesa i un testimonio pa yuda esnan ku tin mesun kualidat. Siguiente slide. Anto bo ta duna mas fruta, mas empatia, mas komprendementu di otro, mantenshon di e goso den atversidat, ku ta e kos di mas importante, pasobra ta e koki diabel ke kita fi bo. Bo bida den su totalidat, sin palabra, lo bira un testimonio pa otro. Lo bo ta un hèrmènt fuerte i poderoso den Dios su man. Lo bo kumpli e máksimo potensial di bo eksistensia aki na tera. Awor bo ta ña bo ku dolónan ku ta mas fuerte ku ta ora ku morto kai. Den kasa ora ku morto kai, E ta un otro un tipo di doló. Pero asta den e doló ei, bo ta sinti e pas ku bo ta mira e hende bèk. Dus mi no ke pa bosan pensa ku mi ta koe inhumano mi ta bezig kuné. No, mi ta bon humano. Mi tambe ta yora. Pero ora mi yora, mi ta keda bisa, Dios, yudai pa mi keda enfoká riba bo. Pasobra si mi no por a karg'é, lo bo no a permití mi pasa den. Yuda mi siña e kos ku mi tin ku siña pa mi por ta un mehor instrumènt den bo man. Anto einan ta bini e pregunta. Siguiente slide. Ta den e krísisnan di bida e karakter ta wòrdu revelá, i pa medio di grasia di Kristu defektonan di karakter por wòrdu superá. Si boso anto, siendo malbado, sa di duna boso yunan kos bon, ora bo pidi Dios duna bo e sabiduria pa bo diferensiá entre bo karni ku bo spiritu, kuantu mas lo e no hasié pa bo? Ora bo pidi Dios duna bo su karakter pa bo ta su reflektor, bo ta kere ke ta keda sin hasié? Ora bo bisa Dios, Yuda mi pa mi tin e goso den atversidat, pa mi tin e kalidat di bida aki na tera. Bon skohe mi pa mi por tin un bida di doló. Bo ta kere Dios no ta duna be? Amen. Amen. Pues nos ta stimá pasobra E a stima nos promé. E kualidatnan di karakter ku bo tin, e propósito ku bo tin na tera, no ta pa bo, ta pa e otro wòrdu fortalesé. Ke men Dios tin mester di bo eksistensia, pasobra e kos ku bo tin ei, mundu tin mester, e no ta pa bo. El a skohe bo. Pa bo por logra lo máksimo. Mi ruman, bo ta skohí. Bo ta muchu stimá pa ta bandoná. Bo ta muchu viktorioso den Kristu pa bo ta víktima di bida òf keda víktima di bida. I p'e motibu ei bo ta muchu bendishoná pa bo ta di strès. I p'esei e pregunta, Ki tipo di kristian bo ta? Real òf di aparensia?